omusike onsarigo nomanyete ne ebinambiro ororo byabeire koti emyaka 40. Oh yes, yeah. Nomanyete mbiro byabeire emyaka 30, 20, emyaka 10. Nomanyete ne kinankero ororo abantu bangete koigwana nanaki enibo ya tata omwabo ekobuturanu ekina kyabeire koti 20 years. Orocho nyendiri baigwana nete babuturana ebintu birikero omuntu anyore egento kyaya anyore egento kyaya otango how much otanga abantu bari barosiri wetira asset properties chi bitanga nityangote. Mediation ni yere cheap, especially mediation yere through the court. Abababwate parties mbali wakana mediator ne court ye kumwakana, it is cheap. Egento kende gya kabere mediation niye bwate gento tokurukana naki time weri ogochikobera court ogochi emyaka bere 3. Mediation can take place no onye 2 weeks onye moiwana nira mangana ali yaere. Usually kero mediation mo irwe kinali court mo ko 1 month mo ire report, the second month mo atebi mo bwenet ko wind up. Igum nabo mediation can take 2 weeks, 3 weeks, 1 month mo akolire. Lakini ya schedule ye court ebina bire court ne ebinge unabona ko egwe case ye mention nyega kare January. Ekerega kare January year nyega karumutie nyoga 5 next year. Enakubuli na nakini wokuganya nusoko ya na mediation. Egento kende gya gatatu. Mediation ni flexible. Asinge nchomuga yani agwe karansa gati oboli na naki Matilda yo bokongu bwa omborobi. Oeresa iga. Na ndo manya kumoboli ine onsariga ayo bokongu bwao asamanga na aya mborobi. Incho bokongu bwa eborega. Manya kubabuli na naki obokongu obokoba ni oborase gatiye ino mutake ko resolve umanya kubali ichiko lya mediation na kirire goturumbuko basomi manya kubatibono to chake kanwa chakire process bono umanya kubuli aye na kyuruchi murasolve amanganaya. Oh yes. For example onsarigo nigaire tuboremo bwo mugakondo koroku Joseph na kyurucha mangana Yakoba otenje timbu atimangana mange nche nare ko buri onsarigo aiguka se abutoreta kaira angiranerie ncha mangana yaere. Yes. Kwanyoro onsarigo nerega goteba tindo china ninkonsi asinye ncho ninche nintagete nchera gutira iri ribono kinda abankoira na magega muna gwatebire lakini ongenchera bakoiwana amangana aya ali kunse in a professional manner. Yes. In a legally accepted, in a court accepted manner. Asinge ntutokuruka settlement agreement. Mwamanya koira ali court mwa umuregistrar kia fairibu abantu ababacha baikara bateneni bwali court batebibu mwakora mediation mukaigwana iga basomeru basomeru ya kabiri ya gatatu ubaburi buchipatie ngwanchire naboigo umuregistrar wakomori okore kwende yabe court document by implement.